Oras madihita saluhut na kadamang do dainang na hinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di dia pehita maringanan di bagasan tikyon. Adorang so taruli hita sian hata ni Tuhatta tapasada roha do pikirata martanya kita. Moliate mahu pasaharuan nami tuho ali di bata jahuba di bata amanami parolong roha na suatu dosa. Di bagasa tikyo Tuhan nami naing taruli dohami sian hatam. Todim parbadia mana totok madongani jalam na manuturi hami ganu marsada-sada. Asatung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata nasar tuhita. Dia pala partikiano dia nek mai. Sian surat di si Jakobus biddu opat. Mamuka mesya na yak sada. Rodia yak na pasapuluhon. Tajahama odo hata ni Tuhatta. Sia dia doaka parbadaon dohok parmusun na dihamu. Dasian hisap-hisap akka namaralo di bagasan akka ruas muna. Na marsakapi dorohamuna aladang dapotan. Na mabunuh dohamu jalan mangiburu laos so taruli hamu. Na marsialoa dohamu jalan marmusu. Soadong dihamu ala so martanya kamu. Na martangyang dohamu nian aladang majalo. Ala sala tangyang muna. Ay naing pa suasehon muna doi di bagasan hahisapo muna. Hamu aka pangalakup dang diboto hamu. Hamu sudop pak debatado para lele doho portibion. Asa na naing ale-ale ni portibion. Di pajongjong do dirina gabi alo ni debata. Manang ninaro hamuna. Gait do nadidok ni surati. Pangiburu do toddi naung dipadiri di bagasak kamu. Alailam gumodang doa sini roha di lehon. Alani do didok. Dialo debata doa ka nagijang roha. Alai dileho doa sini roha tuaka nasarek maroha. Atong oleh hamuna ma debata. Alo hamuna ma si bulisi. Dungi maporus ma ibana siak kamu. Pajanok kamu nama tu debata. Dungi pajanokon nama tu hamu. Payas matangam muna. Hamu akka pardosa. Jala pabotor maru hamuna hamu akka namar dua roha. Arsako kamu nama jamuna. Mangangguhi jala tumatangis mahamu. Mubama pare kelemuna gabe partangison nang halas ni roha gabe arsak ni roha. Pasere pamuna ma rohamuna maradop pentuhani dungi patibon nama hamu ido yang gosahana. Dihita saluhna akadongan na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Salah satu nama bahen pardagingon jala partodio ni jolma sega ima dang boy mangarajay hagyot ni pardagingon na manang akka hisap-hisap ni akka pardagingon. Molonunga akka hisap-hisap ni pardagingon na mangarajahi tatotu dang adong be las ni roha. Dang adong be holong ni roha. Jalalas mago maka hadameon. Hisap-hisap ni pardagingon jok-jok gabe mabaik kita do siya debata. Alani dipangido totong tuhita ganuk marsada-sada. Asa sudina akka julma na porsiai. Di parade dirina. Dialo akka hisap-hisap ni akka pardagingon na. Asa unang gabi tubuh akka parbadaan do akka parmusur di tonga-tonga ni akka bagasan parngoluan. Dihita akadamang do dainang
na hinolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Naposo ni debata ima si Jakobus di pasahat ibana do akapo dan nauli po dan nadenggan tu 12 marga hala Israel na ditano parserahan. Natotong do peho di bagasan holong ni Tuhan Yesus Kristus. Natotong do pe porsi itu Tuhan. Ala di bagasan nakasih tahu no doa kana porsiai 12 marga hala Yahudi manang hala Juda di paingok matu nasida asa totong marparangin na dengan nasida mangulu di bagasan hasitongan jala mangalo akai hisap-hisapnya ka perdagingon di bagasan parngulo siganu pare. Ido tujuanna ubahin na di pasahat apostol Jakobus surat naon tu akka jolma na porsia asa totong margogo nasida mangalo akka portibion jala asa unang gabi diago portibion nasida alenya kahagyo na kapardagingon. Dihita kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Mulo ta parwahon turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon tak kasitutudo di pasah tuhita. Dang mungkin tubuh akka perbadaan, dang mungkin tubuh akka parmusuon, molo bohita mangaraja akka dirita. Alay molo akka hisap-hisap ni pardagingon doon na mangaraja hita ganuk marsada-sada. Songon na didoko di bagasan na parjoloon, gabe tubuh maka perbadaan di namarale-ale. Parmusuon diaka namardongan. Buasa hami dokon perbada di namarale-ale. Dan mungkin kita manginang marbada do naso tatadda. Dan mungkin kita marmusu do na asing. Ale justru mono akka hisap-hisap ni pardagingon doon na mga raja hita ganuk marsada-sada. Tubuh ma perbada tu ale-ale. Tubuh ma parmusuh tu akadongan. Mago ma akka holong ni roha. Jala mago ma nang akka hadamion. Dakolang di bagasan para leon. Bahkan monopola hisap-hisap niya kapardagingon do. Di tonga-tonga ni parumah tanggao pe. Gabi humasu sama hita. Alini dihita kadamang do dainang. Tung mas sejorbu situ tudo. Jolma nani rajai akka hisap-hisapnya kapardagingon. Anilinas di pangido do tuhita manginang. Ternyata nama banima si hawape gabi mangalo hata ni debata ala naung dirajai akka hagiu di pardagingon do ibana. Ala naung dirajai hisap-hisap di pardagingon do ibana. Namar lapatan amanginang akka hisap-hisap ni pardagingon maralo do lomo ni rohani debata. Maralo doon dohot imasakap ni debata. Maralo doon do akka basa-basa ni debata. Hisap-hisap ni pardagingon do nama baik kita holang siya debata. Ala ini dipangido do tuhita. Asa taalo akka hisap-hisap niya kapardagingon. Jala dipangido tuhita di bagasan na papituhoni. Mangoloi debata mahita. Asa bui taalo akka sibulis. On halnya sangat menarik. Mangoloi debata mahita diraja debata mahita tapajonok madirita tu debata asa boy imata halus sibulisi jala asa mapurus ima sibulisi syakita. Sibuliso do nama bait ima tubuh akka hisap-hisap dia kapardagingon. Ditikin na dito pa debata jolmay dinggado salhuna. Alay diboto sibulisido akka hagaliota. Ima hisap-hisap di pardagingon. Dipakai sibulis do amanginang. Hisap-hisap niya kapardagingonon lao mabek kita sega. Alenia manginang.
Alana idu dipakai simbolis. Berarti ko pakyotta madebata, iko tapajonok madirita tu debata, asaboy saluhna. Taalo akka simbolisi sian bagasa nakaparanglota. Ano piga-piga hal. Naik konima si putih hotta, gabe mutihana arga patugun haporsyota, hobar tu ujan nama dok tu hita pajonok ko diri tu debata. Na parjolo sahali manginang buasa ikonima tapajonok dirita tu debata. Asa margogo hita mangalo hagyot na kapardagingon ima kahisabi-sabi. Molo nang jonok kita tu di bata margogo mahita manginang. Molo tabab majo di bagasa na kaparnglota si ganupari dia pala partikenon. Tasurat tu maju akahisap-hisap na kapardagingota. Gudaknya na manginang. Baka na manginang ala ni akahisap-hisap ni pardagingo pe olo do dang tulus tangyang ta. Dang ima sahat pangiduatta. Dang ima dilihat di bata hobar na tapangido puasa. Ala na ditikin na martanggiak kita. Songo na didoko di bagasan na patuluho do papatoni. Hisap-hisap ni pardaging na mga raja kita. Martanggiak kita na katok mamora. Asa tubuh kagijang ni roha. Martanggiak kita asa gabe. Asa unang dipahata-hata jol makita. Kadi nunay nga manginangkan. Gudang no songo ni. Ala Roma ibarat na mangido ditanya ko nakapardita amang pardita tanya ko kamu na jo kami. Ala nang matung masa gudak akahata-hata ni jol matu kami. Kan patari dan akahagut na kapardagi ko doy. Berarti molo dang adokken hata ni jol matu nasida. Nang ro nasida mangido tangyang. Berarti molo nunga ditanya ko nasida gabi-gabi. Gabi dono di nasida ma ngadok be di kami. Saluhut na yang manginang akahagyot na kapardagingon doy akahisap-hisap ni pardagingon sabing. Alenita pajonok madirita tu di bata asa margogo hita mangalo akahisap-hisap ni kapardagingon. Jela asa gabe tulus tangiang do pangiduat tu di bata. Iman na parjolo. Napadua honda mangday nang nehlonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Tapajonok dirita tu di bata. Asa diliod di bata gogo tu hita mangalok kasi bolis. Amang inang porsia manang so porsia hita. Huaso ni si bolis to nari di portiwi luar biasa do. Neng mabuti make pala daerah mardatu. Neng mabuti barak na naik jabatan marpanukuto na mano. Nang ibarat na gabi tong mardatu. Ragam dope. Nah, saluhut nai patari dan huaso ni si buli na tung masa jerbu situ tu. Alen di pangido do hita marhite-hite hatan itu dia pala partikenon. Tapajonok madirita tu debata asa lari akasi bolisi asa gabe debata na mga raja hadap ikrat. Yesus Kristus amanginang nunga di pajonok diri na tu hita. Marhite-hite na dipilih diri na dihaw pinor silang mata ibana terpajau. Gabe mulak mangoluk. Patari daw nang dipajono ibana do diri na tuhita. Dihokop ibana kita. Asa ibana do nagabi mga raja kita. Dang besi bolis. Ala nang dipajono Yesus Kristus do parjolo sahali diri na tuhita. Berarti na kita pia manginang dang paholangot tabi dirita siya debata. Ala justru ikon lam jonok si tutu mahita tu debata. Molonunga jonok kita tu debata di bagasan Yesus Kristus. Tubuh mahasa daon ni roha. Mago maaka parmusuon. Tubuh manang akka hadamio di tonga-tonga parumatangga ta. Yakin do hami amanginang. Jolma na tutu si tutu jonok ibana tu di bata. Adong do akka hadamio di tonga-tonga parumatangga na. Ale molo parumatangga ta na salo sa personarya manginang hona na marbadai. Perlu introspeksi diri kita. Jangan-jangan kita dan jonok diri tu di bata. Jangan-jangan inatata dan jonok diri tu di bata. Ale dipangido kita. Ganuk marsada-sada amata inata yanakon iko jono diri natu de bata asa marhite-hite saluhutna dapok maka hadamion do akasilas ni roha dan gabi akahamorahau be nama baik kita sonang alai jono diri tatu de bata sonang ma rohatta martua mahita di bagasana kajabut ganuk marsada-sada na patuluho na manginang siyan turpu jami taon
nang dipangido tu hita ganu marsada-sada. Dia doha taridaan jolma nang jono diri na tu di bata. Songon na didokko di bagasan ima ayat pa 10 ni gabe tubuh maaka seret ni roha. On perlu botot tamangina. Gudang do di bagasa pikirat ta isi do tutujol mana jono tu di bata. Adong do padita bisa jadi. Ale molo dang adong do ima seret mi roha di paditai berarti tong do ima nang jono itu di bata. Situ ape songo di damangina. Hatarida jol manang jonok diri tu di bata ikut tubuh maseret mi roha. Didok di bagasan pasapuluh ni paseret pamuna maroha muna. Maradopot Tuhani dungi pati boon na mahamuna. Paseret peroha maradopot Tuhan pataridahon nang jonok do hita nang tapajonok do dirita tu di bata. Jonok dirita tu di bata tarida mai seret maroha seret marpangalaho seret diadopan ni di bata. Amin. Martang yang mahita. Moliate matutuhu pasah rohanami tuho ali di bata Jehovah di bata amanami. Dia kadinggan di basam asini roham. Nang totong dilehom mutu bagasa ngulunami di paingot to kami Tuhan. Asa hupa jono kami diri nami tuho. Asa margogu kami. Mangalo akahisap-hisap niya kaperdagingo di bagasa ngulunami si ganupari. Muliate Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan totong mangaramoti hita.